لا حول ولا قوة إلا بالله. Azul. Ansuf yis-wen, wa ansuf yis-went ɣer srid akini. Lweqt-nni kan i ttheggiɣ, ruḥeɣ-d, rziɣ-d ass-akini ar dakini, bac ad ṛeḥmeɣ ɣef ṛṛuḥ n baba, ad t-iṛḥem Ṛebbi, Ccix Ɛebḍella, ineḍlen dakini di 88, yennayer 88, yemmut, yewweḍ leɛfu Ṛebbi ass n 13 yennayer 88. C'est une date triste i nekni, i twacult-nneɣ, i d-tettwalim akka dakini. Voilà, dakini d aẓekka-ines. Voilà, aẓekka n Ccix Ɛebḍella. Nniɣ-awen lweqt ideg i d-ttedduɣ, ruḥeɣ-d ar dakini bac ad ṭṭreḥmeɣ ɣef ṛṛuḥ n baba, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Lweqt i d-rziɣ ar dakini, yewweḍ-iyi-d lexbar, yernu ur d-wwiɣ ara takeṛṛust, ruḥeɣ-d furgu. Di Tizi Wezzu, armi d dakini, ar Buzgan. Donc, ruḥeɣ-d cwiya, ad s-nini presque en catastrophe, mi ulac takeṛṛust. Yewweḍ-iyi-d lexbar yesseḥzanen, vraiment, di la famille tura akkagi. Ass-agi diɣenni, yewweḍ leɛfu Ṛebbi i tṣebḥit akini, i d-yewweḍ lexbar, yenna-yi-t-id gma, lweqt ideg lliɣ deg ufurgu di tama n At Yesɛed, yenna-d atan yewweḍ leɛfu Ṛebbi Zi Crif, Crif Lḥarufla, neɣ Muḥend Crif Lḥarufla, kul yiwen amek i s-issawal. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is, ad ɣ-d-ifk Ṛebbi ṣṣber akkit, axaṭer nḥemmel-it. Ad d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa, balak llan wid ur tt-issinen ara. Aselway amezwaru n tɣiwant n Buzgan asmi testaqel d netta, Belqasmi Crif neɣ Belqasmi Muḥend Crif, kul yiwen amek i s-issawal. Donc c'est le premier président de l'APC, de la commune, président de la commune de Bouzguane. C'est une nomination, lweqt-nni ur ẓriɣ ara amek i xeddmen, c'est une désignation neɣ amek, mi d netta, asmi testaqel tmurt, d netta i iḥerrken taɣiwant n Buzgan, d netta i tt-isbedden, umbeɛd, bien sûr, llant des élections, anda xeyyren-d iswi nniḍen. Donc, ilaq takini ad tt-ẓren imdanen. Nenna-yas, kra n wass akka ad d-nawi niqal timlilit yid-s, ur yektib ara. Ur yektib ara, ad d-nini kan ad t-iṛḥem Ṛebbi, meɛna mazal ad d-nuɣal ɣer leqdic-is, yexdem dakini la commune n Buzgan, u diɣenni yella d amjahed n ṣṣeḥ, d amjahed ameqqran, yella i Fransa, la Fédération de France, anda yettiki, neɣ d netta i d aqerruy, pratiquement le groupe de choc dihina di Fransa. Ijuhed ɣef tmurt, ɣef listiqlal n tmurt, ad s-nessiweḍ ṛṛeḥma, wa neṭleb Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi, ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. Wa i d-ifk ṣṣber, ula d nekkni, axaṭer nḥemmel-it akka. Xas ur d-nettemlil ara daymen, mais daymen deg wul-nneɣ yella, am netta, am yiḍ nniḍen, mbeɛd tura kul yiwen aɣrum ar wanda t-yewwi. Netta yettidir di Lusanday. Donc, yewweḍ leɛfu Ṛebbi, ṣṣbeḥ akini i d-yewweḍ lexbar, nnan-d yewweḍ leɛfu Ṛebbi. Ḥadret ad tettum belli nniɣ-awen, c'est le premier président de la commune. Ur d-qqareɣ ara président de l'APC, parce que lweqt-nni c'est pas des APC. Asmi testaqel tmurt, donc d netta i dirigen la commune de Bouzguane pendant une bonne période, umbeɛd llant des élections, netta yejbed iman-is, ad neḥku umbeɛd ce qui s'est passé akkit. Voilà, lmuhim, umbeɛd yexdem amecwar nniḍen, amecwar di le secteur économique, anda yella di la société umi qqaren la SNLB. Ur ẓriɣ ara tura amek i teqqel, isem-is, ttuɣ amek akken i teqqel. Lweqt-nni la SNLB, d netta i d aselway le conseil-nni n les travailleurs. Yeqqim ɣef uqerruy-is, ami pratiquement yeffeɣ la retraite, i teswiɛt-nni, donc yexdem i la SNLB amecwar ameqqran, la SNLB au niveau national, hein, nemsefham mliḥ, c'est au niveau national, c'est pas une unité, neɣ. Donc, Belqasmi Crif yewweḍ leɛfu Rebbi ass-akini di tṣebḥit ɣef 8, tama n Buzgan, bien sûr, taddart n Sidi Ḥend Waɛli, umi ssawalen diɣen At Mizar, At Mizar par rapport ɣer tmizar i nesɛa, par rapport ɣer xwal-nneɣ diɣen timizar n Sidi Menṣur, axaṭer d xwal-nneɣ widak-nni. Donc, ssawalen-aɣ diɣen timizar, At Sidi Ḥend Waɛli, At Sidi Ḥend Waɛli, par rapport ar tarwa n Sidi Musa. Arraw n Sidi Musa, yella yiwen qqaren-as Ḥend, wayeḍ Ɛli, qqaren-as akka, At Sidi Ḥend Waɛli. Llan wiyaḍ qqaren-ak xaṭi, At Sidi Ḥend, mmi-s n Waɛli, kul yiwen l'explication-ines. Mais lmuhim qqaren-aɣ At Sidi Ḥend Waɛli, taddart-akini, u At Mizar diɣen i ssawalen At Mizar. Voilà, donc, yewweḍ leɛfu Rebbi, sini, ad t-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Akka, le 13 janvier tura, il nous attriste, am nekkini, yewweḍ leɛfu Rebbi baba, le 13 janvier 1988, i teswiɛt-nni lliɣ i Tisemsilt, correspondant l'APS dinna, mačči correspondant, chef de bureau l'APS, chef de bureau l'APS, journaliste, donc, ttkuvriɣ la région n Tisemsilt. Yewweḍ leɛfu Rebbi di Burǧ Bunɛama, mbeɛd imi t-évacuin di sbiṭar n Tisemsilt, armi d Burǧ Bunɛama, i Burǧ Bunɛama, dayen, nufa-t aysegi yeffeɣ ṛṛuḥ-is, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Win d-sekneɣ kan aẓekka-ines, ad wen-ṭalabeɣ bac ad tṛeḥmem ɣef ṛṛuḥ-is, wakini i d aẓekka n Ccix Ɛebḍella, akka tettwalim dihina les dates. Ẓriɣ ma ttbinent-d les dates. Ilul le 12, akka tettwalim, le 12 octobre 1916, ilul, yewweḍ leɛfu Rebbi, ass n 13 janvier 1988. Voilà, donc, voilà, ata uẓekka-ines. Voilà, pratiquement, yenḍel gar setti, dakini, setti Faṭima. Setti Faṭima, pratiquement, gar wid i t-id-isekren asmi yella meẓẓi, parce que yekker-d orphelin, akked diɣenni, takini n Ḥaǧa Yamina, takini d weltma-s, on peut dire d weltma-s, parce que yekker-d yid-s, yekker-d akk di twacult n jeddi Lɛerbi, Lɛerbi At Ɛebḍella, neɣ n At Sidi Ḥend Waɛli. Voilà, yewweḍ leɛfu Rebbi netta i 56. Netta i t-id-isekren, c'est un orphelin. Yekker-d baba orphelin de père, yemma-s truḥ, bon, les circonstances i truḥ akkit, voilà, bɣiɣ kan ad d-smektiɣ belli baba, Ccix Ɛebḍella, yexdem ddin, yexdem diɣen ɣef uɣrum-is, yexdem ɣef, di tura-nni yexdem lḥeqq-is, voilà, yella pratiquement dakini deg winnat, deg At Ɛeṣwan, dakini deg Sidi Ḥend Waɛli, ur ẓriɣ ara tama Iḥiṭusen, waqila ur ẓriɣ ara, ur cfiɣ ara mliḥ, j'ai pas les données tura écrites akkagi. Donc, voilà. Ruḥeɣ-d ad t-reḥmeɣ ass-akini, yewweḍ-iyi-d lexbar, yewweḍ leɛfu Rebbi, Zi Crif, ad t-iṛḥem Rebbi. Voilà, bac ad saisiɣ l'occasion bac kan ad awen-id-hedreɣ cwiya ɣef taddart-agi-nneɣ. Akka d-tettwalim ar dihina, d taqerrabt n Sidi Musa. Sidi Musa, iwumi qqaren yekkes tisuqas i uzrem, yekkes, axaṭer i leɛmer i d-necfa, i leɛmer i d-necfa dakini di taddart-akini. i leɛmer i d-necfa di taddart akini abɛaḍ yeqqes-it wezrem. Alors, qqaren akkagi, yekkes-as tisixet uzrem, c'est une croyance ɛla kulli ḥal. Elle n'a jamais été contredite, si on peut le dire s trumit. Donc, jamais un serpent n'a mordu quelqu'un de ce village. Pourquoi ? Pourtant, les autres villages, il y a beaucoup de gens qui sont mordus, qui sont évacués ici et qui sont soignés et qui repartent sur leurs jambes, hein. Parfois, ils les évacuent dans une situation dramatique et ils arrivent, bon, après, à se remettre sur leurs jambes. Donc, Sidi Moussa. Sidi Moussa, akka d-tettwalim, d akini d taqerrabt-ines. Ṭṭfeɣ kan akka mebɛid bla ma, voilà, taqerrabt n Sidi Moussa. D taki d taqerrabt n Sidi Moussa. Voilà, ad nkemmel akkin, ad nruḥ ad neffeɣ tura syin-a. Nekkini, bon, ad ken-ǧǧeɣ kan dakini, axaṭer ad ṛeḥmeɣ, ad dɛuɣ cwiya i umɣar n baba, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, wa ad iṛḥem Ṛebbi Zzi Crif, Zzi Crif n At Lḥar Ufella, n dakini, n At Sidi Ḥend Waɛli, yewwḍen leɛfu Ṛebbi ass-akini. C'est triste, c'est triste, c'est triste. Tanemmirt-nwen, ar tufat.